Bueno, vamos a darle puerta al cenizo con la palomita azul. Vamos a darle puerta, que hoy es el primer día de vuelo de él. Vamos a ver si se adapta, si no se adapta. Vamos a ver qué hace el cenizo. Ahí le quité la tapa, que salga solo. Eso es lo que yo necesito, que él esté encelado con la paloma.